الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Maka ya sih mulai tawasul. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita awali dengan baca Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ta'ala ala al-majmu'in wa hawla wa liman bi muslimin wa ala mushahidin wa ashabihi wa malakat wa ila hadrati abaina wa ummatina wa ajdatina wa abatina وإلى حضرة الأئمة القراء العشرة المتواترات وجميع رواتهم وأهل سندهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبريل عليه السلام إلى يومنا هذا وإلى حضرة الإمام ابن مجاهد والإمام أبو عمرو الدين والإمام الشاطبي والإمام محمد بن الجزائر رحمه تعالى وإلى حضرة محمد محمد صلى الله عليه وسلم محمد الوالي الشهيد شاور الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من بالله من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الحمد الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإياك مالك يوم نستعين الدين. إياك نعبد صراط وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini ayat 229 ya. 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه فقد ظلم نفسه فقد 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 ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعدكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء taklil ya sini. Ya, panjang tawasud. Panjang saja ya. Tawasud ya. Karena mad badalnya tawasud ya tawasud. Kalau mad badalnya nanti tul, maka ada tulnya. Wattaqullaha wa'lamu anna Allah bikulli syai'in alim. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعد به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم
ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن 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 أراد لمن أراد لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصال فإن أراد فصال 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 tebal itu. فإن فصال أراد فصالا عن تراض منهما. yeah. فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أراد وإن أراد وإن أردتم أن تسترضعوا Makanya harus أولاد namanya dilatih soalnya perubahannya itu lumayan. Terus وإن أردت hilangkan hamzahnya pokoknya kalau nakal tuh hamzahnya dibuang aja. Seakan-akan sudah nggak ada, memang nggak ada hamzahnya. Wa ina pokoknya baca nunnya senormal mungkin, hamzahnya udah hilangkan pokoknya. Lima naro. Nah, jadi langsung kalau sudah hamzahnya sudah nggak terbayang itu, insya Allah bunyinya bisa. Wa ina tumu. Nah, itu ya. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Enggak mas, mas Azhar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Niki kalau wasol pripun, Ustaz? Ya itu tipis saja, roknya jadi bentuk itu Oh, khabir. khabiruna ngoten. Nah, khabiru ada gitu. Pokoknya Oh, kalau khabiru. biasa roknya tipis saja, harokatnya itu loh. Kalau wakaf kan seluruh imam tipis itu karena sebelumnya kasroh. Tapi nanti kalau wasol yang baca tipis hanya warosh. Hmm. Jadi bentuk sebelum ngucapin rok domah itu bentuk posisi mulutnya dirubah untuk mengucapkan huruf tipis. Jadi, hanya perubahannya di situ aja. Tapi dari perubahan itu suara kan kelihatan. Hmm. Kalau Kalau wakaf, cobi wasol nggih. kalau wasol, kalau wakaf semuanya sama. والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم
فرضتم به من خطبة النساء أو Jadi أكننتم. diganti kalau kasroh fathah maka untuk I- bacaan Iya, nafi itu ya itu diganti ya hamzahnya iya, diganti. iya, wak. Nah, langsung habis itu ganti ya dinakal nanti. Jadi agak itu perubahannya min khiltobatin nisa'i ya wak nantum. Wak. Oke. والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا Nah, tipis. Roknya أن tipis. تقول Roknya tipis. سرا إلا. Sirla, أوكي. أو سرا. sirlanillah, أوه. sirlanillah. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. Allah, Mas Fahla. Iya, Pak. Aduh, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات حافظوا على صلاة. Baik. Allah, nah, roknya. Lamnya tebal dua-duanya. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Wah, yang jenengan sakit nggak no imbek imane ya. Masing-masing Iya. bedakan sendiri imananya. Uste. Kalau ingin biar lebih jelas, agak naikkan lagi. Ini pakai imalah ya, uste. Takril, uste. Oh.
Oh, Kalau taklil. imalah kan mesti. Ini waros Oh, hanya iya. taklil saja. Ustaz. Bacaan waros. حافظوا على Imalahnya الصلوات hanya di والصلاة. kemarin saya salah. Apa? Imalahnya itu hanya di hak tohi bukan tia tohi gitu. Hmm, Imalah satu-satunya tempat imalah bagi imam waros hanya di tohi haknya itu loh. oh, ini, Pak. Selain itu taklil semuanya waros. Hafidhu. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم Ya, min diyarihim. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Sotnya, oh ya bakso, sot tetap. Ya, Terus, sorry. Maksud. Itu diwarnai kenapa aja sih? Payu yang dhaifuhu anu tuh. sot kan, kan ada yang baca sin. Ini Oh tetap ini sot. short. Mm-mm. Terus itu yang fa itu ya. Ya Payu itu ifahu dhaifuhu. kan biasanya Oh, ada yang baca oh ya payu ifuhu, dhaifahu. fayudho, ifu. Ada yang ditasdid, ada yang dipanjangkan, ada yang nasob. Nah, kebetulan ini perbedaannya hanya di Oh nasob harokat di doma ya. paknya itu. Harokat doma ya. Nah, nanti kalau yang itu bacanya ada fayudho, ifuhu ada banyak di situ tuh. Kalau Hafiz niku sin apa Sat, Pak? Ya Kalau bakso tuh. hafaz, kalau Iya, hafaz kebetulan sin itu, sin ya, sin. yang di atas Ada yang tadi baca ya. dua wajah itu seperti nanti Ibnu Dakwan, Kholat itu sin atau sod dua-duanya dibaca. Hmm. Kalau yang yudhaifuhu itu nanti yang tasdid rofa itu ada Ibnu Katsir, Abu Ja'far. Yang tasdid nasob ada Ibnu Amir Yaqub. Nah, itu nanti yang nasob ya,
ada Asim ya. Yang Rofa itu Layan Nafi, Abu Amr, Hamzah, Ali, nanti baca Khalaf Asyir itu baca Fayudha'ifu. Itu kalau hafal ya. Hafal. Ya monggo siapa ini? Mbak Faiza. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا إذ قالوا للنبي Nabiin. jadi wajib ya Ustaz ini? Berwajib. Nabi illahum langsung. إذ قالوا للنبي Ini baca tasdid. Li nabi illahu mub'ad. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Siapa? Mas Hamid ya? Anu, Mas Hamid? Mbak Lulu. Siapa ini? Lulu dulu. Bu Lulu. Mangga Bu Lulu. Ya, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala. Gitu ya Ustaz ya. Fasala ya. Ya, fasolo. Oh, Lo. fasala.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اعترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كافية. فئة أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ملكة. ملك ya Iya. Tadi salah domah tadi. gimana itu وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين Mas Zafi, enggak, Mas Zafi. Nggih, Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن
اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Ayat kursi ini Allah, ini apa ini ayatnya jadi dua kan? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ayat sendiri sampai wa huwal aliyyul azim ayat sendiri, ada dua. Ini hitungannya mengikuti hitungan al-madani al-awwal. Madani, itu al-madani. Biasanya memang warosh pakai hitungan al-madani karena nanti terkait dengan bacaan pada 11 surat yang akhir ayatnya dibaca taklil satu wajah oleh warosh. Jadi, kalau nanti hitungan madani akhir ayat maka dibaca satu wajah. Sementara nanti dalam hitungan al-kufi itu di tengah ayat. Bedanya di situ. Makanya pasti mempertahankan menggunakan hitungan al-madani. Maksudnya hitungan Al-Madani itu yang surat dari Ya semuanya. Nah, gitu. Ini kan hitungan ayat kan ada al-kufi yang kita ikuti 6.236 ya. Terus 6.226. Kemudian yang ini 6.014 pokoknya 6.214. Misalkan di Zahratal Hayatat Dunya Linaftinahum Fi. Hitungan Al-Madani itu akhir ayat Zahratal Hayatat Dunya. Nah, karena di akhir ayat maka bacaan waros itu dibaca dengan satu wajah taklil. Kalau di tengah ayat kan dua wajah. Kaitannya dengan situ nanti. Makanya mengikuti Al-Madani. Ngapunten Ustaz, derek Kang Lek.
Nggih. Berarti kalau hitungan ayat Al-Kufi niku yang dimaksud napa termasuk 3 imam niku Ustaz? Ya sebetulnya Al-Qoqo kan itu Abu Ja'far itu Al-Qoqo. Al-Kufi itu ya salah satunya terkait dengan imam-imam itu di atasnya kadang-kadang. Jadi itu hitungan yang diikuti oleh orang-orang yang berada di wilayah Kufah. Nah, Qiraah Asim, Qiraah Ali, Hamzah itu kan di wilayah Kufah. Nah, Al-Madani itu hitungan yang diikuti oleh apa itu penduduk yang berada di Madinah. Nah, Nafi Al-Madani. Berarti pakai hitungan Al-Madani. Nanti hitungan Al-Makki digunakan oleh orang-orang penduduk Mekah, digunakan Ibnu Katsir. Tapi Hmm. yang pengaruh kepada bacaan itu hanya di bacaannya Abu Amr dan Warosh gitu. Selain itu, selain mereka ya, selain keduanya itu nggak ada perbedaan. Jadi di sini kan ada 11 surat yang dibaca itu kan yang akhirnya seperti An-Najm. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Karena di akhir ayat maka untuk Warosh dan Abu Amr membaca dengan takril dengan satu wajah. Sementara kita tahu Abu Amr Al-Basri itu kan hanya membaca taklil untuk wazan fa'la, fi'la, fu'la. Selain itu nggak dibaca taklil. Tapi untuk 11 surat yang berakhiran rata-rata itu Zatul Ya, ah, itu Abu Amr sudah melonggarkan semuanya dibaca taklil dengan satu wajah. Gitu. Maka pengaruhnya situ. Nanti kalau Al-Basri menghitung sebagai akhir ayat, berarti nanti dibaca dengan taklil. Tapi nanti kalau tidak dihitung sebagai akhir ayat, nggak dibaca taklil. Nah, itunya. Itu pengaruhnya di situ. Jadi kenapa ada beberapa ulama yang tetap kekeh mempertahankan bahwa riwayat Warosh harus menggunakan hitungan Al-Madani itu terkait dengan riwayat bacaan pada 11 surat itu. Saya punya memang riwayat Warosh menggunakan hitungan Al-Kufi. Tapi ya nanti di ayat-ayat yang 11 surat itu, terutama di surat Toha itu ada 2 ayat yang berbeda hitungan Kufi dengan Al-Madani. Itu ditandain nanti. Karena namanya riwayat itu nggak bisa dirubah, nggak berani merubah ulama. Nah, dulu akhir ayatnya di sini, Zahrotal Hayatad Dunya. Kalau ikut hitungan Al-Kufi di tengah ayat itu, berarti harus dibaca 2 wajah. Sementara dulu orang-orang belajar itu ya, Hayatad Dunya satu wajah. Perbedaannya di situ nanti. Kalau akhiran juz itu Ustaz, itu kaitannya dengan apa? Sama dengan ini? Akhiran itu nggak ada kaitan itu sih, itu ijtihad saja. Ijtihad biasanya hitungan ain atau rubu itu dihitung berdasarkan jumlah huruf biasanya. Kisarannya itu kalau satu juz itu sekian itu. Makanya ada beberapa juz yang secara tema itu nggak tepat. Juz 5 itu nggak tepat wal musonat itu harusnya musonat itu ikut hurimat alaikum. Tapi ya begitulah namanya penghitungan juz itu berdasarkan apa ya? Ada saja beberapa tempat yang nggak pas Nggak dengan sempurna. temanya. Terus ada yang berbeda, misalkan juz 26 itu, oh, apa 20 ya 26 21. ada yang wabadalahum, ada yang ngawali dari Hamim, Al-Qaf. Juz 14 ada yang dari Alif Lam Ra, ada yang Rubama. Ya itu aja lah. Perbedaan yang bukan termasuk bagian Al-Quran sebetulnya. Itu untuk memudahkan kita membagi Al-Quran. Kaitannya nanti dengan tradisi baca. Nggak ada yang saklek lah. Terserah mau mulai juz 4 dengan lantanalu atau kulu to'ami misalkan. Ya, Hmm. itu sekilas ilmu-ilmu yang terkait dengan Oke. Soalnya saya pernah yang juz 6 akhiran latajidan nasyadan itu loh. Heeh.
Ustaz. Itu beliau maksudnya yang dari Mesir itu kekeh, itu tuh masuk juz 7, wa idza sami'u. Iya, awal rubuk memang. Iya, kalau kita kan Itulah mulainya juz 7 kan wa idza sami'u ya. wa idza Beliau sami'u. maunya dari la tajidanna Mm-mm. Ya sampai itu. sempat tegang gitu. Maksudnya beliaunya karena kan orang sana begitu ya Ustaz ya. Mm-mm. Ya kalau Tapi di ngelanggar kitab-kitab apa kitab-kitab ulumul Quran tuh biasanya begini. Biasanya awal juz ini dimulai dari ayat sekian atau ayat sekian. Tapi praktek di lapangan yang digunakan ayat ini, ya gitu sudah selesai, nggak ada perbedaan. Oh ini bukan riwayat kok, ini hanya tradisi yang turun temurun. Terus ya sudah untuk memudahkan saja. ya. Silakan, monggo-monggo. Mas Hamid ini Ya, siapa? siapa Mas lagi nih? Hamid. Mas Hamid. Ini siapa Mas Hamid ini? Halo, Mas Hamid? Nggak ada ini. Tak lanjutkan ini. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Betul ya? Panjang ya Raja? Ya panjang. Sebelumnya fathah atau dhammah dibaca panjang untuk nafi. Oh, belum fathah. Wa maddu Qala ana fil Ibrahim. wasli ma dhammi hamzatin wa fathin ata. Wal khulfu fil kasri bujila. Nanti kalau yang setelahnya kasroh hanya untuk kolun saja tapi dengan dua wajah. قال Terus. إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك Fangdurila. Jangan ditasdid. قال فانظر إلى قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها betul mana balik nunsizuha betul nggak Nungshiruha. nunshiruha ora وانظر وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Mas Ezar. Nggih. Hmm.
Ibrahim niku napa Ustaz? Ibrahim itu nanti untuk bacaan Ibnu Amir, Hisham ya. Oh, Hisham, Ibrahim. oh Ibrahim nggih. Jadi untuk 15 tempat di surat Al-Baqarah ini, Hisham membaca Ibrahim, Ibnu Zakwan membaca dengan dua wajah Ibrahim dan Ibrahim. Pokoknya ada 33 tempat Ibrahim yang dibaca oleh Hisham Ibrahim. Nanti 15 berada di surat Al-Baqarah seluruhnya. Sisanya berada di beberapa surat yang tertentu. Nanti contohnya itu agak unik ya, misalkan di surah Mumtahanah itu kan uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina id qalu inna kan ada dua Ibrahim. Yang dibaca Ibrahim hanya satu tempat, yang pertama. Yang kedua nanti Ibrahim. Itu ada 33 pokoknya. Hmm. Makanya yaknya dikasih merah itu untuk menunjukkan ada perbedaan. Terus di sini tuh Ibrahim dalam penulisan Rosem biasanya di surat Baqarah itu tanpa ya. Jadi Ibrahim yaknya itu nggak ada. Nah, berarti Musab ini mengikuti penulisan yang memperlakukan kata-kata Ibrahim ditulis dengan yang sama. Rata-rata mushaf di dunia ini Ibrahim di surat Baqarah ditulis dengan tanpa ya setelah ha. Jadi untuk riwayat waras aja Ustadz yang lafal Ibrahim diberi ya ini. Enggak. Sebetulnya itu gini, yang paling umum memang tanpa ya. Itu untuk khusus surat Baqarah. Tapi ada juga yang sama aja itu Ibrahim gitu. Termasuk di kitab Al-Mu ini disebutkan. Memang secara umum mayoritas itu menulis Ibrahim pada 15 tempat di surah Baqarah itu tanpa ya seluruhnya. Makanya kalau lihat mushaf Madinah, mushaf Indonesia, mushaf Mesir itu tanpa ya. Tapi ada mushaf Jamahiriyah itu dengan ya. Yaitu perbedaan Rasul aja. Karena toh bacaan Ibrahim tidak bisa tertampung dengan menghilangkan ya. Apalagi kan Ibrahim itu ada 30 tempat. Nah, yang sisa tadi 15 itu kan ada di surat yang tersebar di dalam Al-Quran itu. Nah, itu bagaimana membaca? Baca itu bukan terkait dengan tulisan ini, riwayat. Jadi nggak terkait sebetulnya. Makanya ada yang tetap menulis dengan ya. Tapi rata-rata bahkan di dalam ilmu Rasul itu wajib itu pokoknya ini ittifaq ditulis dengan tambah ya. Namanya ittifaq itu ya tetap ada aja yang di luar itu ya. Secara umum lah mayoritas itu aja. Kalau orang Maroko kan pakai bacaan waras ya Ustadz. Itu Al-Qur'annya pakai ini atau pakai yang dari standar mushaf Madinah Mekah? Dia Mushafnya. ada Maroko sendiri ada. Oh. Maghribi ada. Jadi mereka udah punya standar mushaf sendiri juga ya Ustadz gitu Ya, maksudnya? ada. Rata-rata punya. Oke. Dan tanda wakufnya ikut al-abdi. Jadi sistemnya udah beda. Rokatnya beda. Terus penulisan hurufnya misalkan fa-nya jadi titik di atas Bawah. satu ya. Oh, ya, wa'id wa'id fa-nya itu titik kofnya titik satu. Wa'id kola itu wa'id fala gitu. Tapi itu kof. Karena kalau fa titiknya di bawah. Beda sistem penulisan. Jadi wakil pokoknya. Oke. Ilmu Quran itu wakil. Iya. Monggo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من
الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. Nah, itu ada itu sama dengan musamma. Kalau wasol nggak ada bacaan apa-apa, tapi ketika wakof itu tetap dibaca adze taklil. Siap. Makanya tidak diwarnai itu karena apa? Karena logika pengharokatan dalam sistem mushaf pada umumnya itu wasol. Ini dianggap wasol pokoknya. Makanya nggak ditandai. Tapi biasanya ada keterangan wakfan. Kalau wakof maka ini adalah dzatulya. Kalau wasol hilang karena ada tanwin ganti ketemu adzawallah. Ketika dibaca wakof kaidahnya udah harus ikut dengan wal adza sama dengan itu di bawah. Tadi min shadaqati yatba'uha adza. Berarti sama dengan ada yang wala ada di atas tadi dong. Iya, sama. Kalau iya tadi wakof ya. Kan iya, tadi awalnya kan wakof terus diulang Wakof lagi. sama-sama lupa tadi. Wala ada lahum. Sama. Kula ulangi nggih. Nggih. Ayo. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. Wala niki panjang nang mboten Ustaz anu nih apa wala adze wala wa tubtulu shadaqatikum bil manni. Iya nggih, sedekah itu. Niki nih tak napa nakle. Nggih. Panjang nggih. Coba mun. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا enggak. Pokoknya nakal itu huruf hamzanya hilang. Oh nggih. Waskit hatta yaji Allah tasula. Kula biyen pertama ngono. Ini kan di nakal berarti harus panjang kalau biyen itu logika
Orang pada umumnya begitu. Tapi kaidah nakal itu begitu. Setelah dipindahkan harokatnya, otomatis hamzah itu dibuang. Cuma kan secara tulisan nggak dibuang. Jadi wal yaumil akhir kok lahir kenapa? Karena memang sejak awal sudah mat badal. Jadi badalnya itu bukan karena ada alifnya itu, karena asal harokatnya itu ya panjang. Gini. Jadi Ya, oke. walada gitu aja. Walada. Hmm. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولذاك الذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم ميلا يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولذاك الذي ينفق ماله كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Baik, sahabat. Kalau Pak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Ini kalau sambung Tipis tetap. basir Basirunaya. Basirunaya waddu. basiruna yawad katanya Pak. Nggih. Roknya tipis tapi. Oh ya, ru Kalau tadi. wakof seluruh imam tipis karena wakof kan sebelumnya kasroh. Tapi kalau diwasolkan waros tetap membaca tarkik, imam yang lainnya baca tebel karena domah. Jadi pertimbangannya karena hakat domah. Tapi kalau waros pertimbangannya karena sebelumnya ya sukun. Apapun harakatnya itu kalau sebelumnya ya sukun ya udah tetap tipis. Coba wasalnya. Nggih. والله بما تعملون بصير يود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة والله يعدكم مغفرة استغفر الله والله يعدكم مغفرة اسمي بقى والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي Fakodu tadi فقد mat jadi mat ya فقد أوتي berarti خيرا awas. كثيرا يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا Anu tawassut tadinya. آه، فقد Fakodu tia. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Kan sebelumnya itu kathiro dan khairan. Kan sebelumnya itu fathah itu. Enggak diberarti yang diperhatikan ya sukunnya itu. Karena ada ro sebelumnya ya sukun, apapun sebelum harokatnya itu fathah atau kasrah enggak pengaruh. Maka tetap dibaca tipis khairan kathira. Khairan kasih. Tadi kebaca tebal ya kata sini Pak. Kalau Iya, rada tebal tadi. jadi ulang Pak, supaya ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Siapa guru Mas Zaki guru mau coba itu Mang. Sampun, sampun. Oh, wis lah. Oh. Ampun Pak, tambah sekali Pak. Kalau Monggo. Israel tadi rohnya tetap tebal gitu, tafhim gitu. Iya, karena ajam wa fakhama fil ajami wa fi irom. Gitu. Jadi Bukan ada yang Israel, sesuai dengan Israel. syarat-syaratnya, tapi karena alasan lain, maka dia tetap dibaca tebal. Gitu. Ikhrot itu sebenarnya huruf istilah, tapi apa itu dikecualikan. Kalau huruf istilahnya kho, tetap dibaca tipis. Ikhrat itu kan istilah itu, tapi siwal khofa kamu itu siwal istilah siwal kho, kecuali huruf istilah, tetapi kecuali huruf kho tetap dibaca tipis gitu. Namanya Ikhraj. kaidah ikhrat tadi tidak kita baca tadi. Tadi lah ikrahan ini rohnya Iya, tipis. ikrah Ikrah. karena Nah, apa tadi? Wah, sebelumnya kasroh. Jadi kalau ada ya yang dianggap yaknya. Kalau sebelumnya kasroh meskipun dipisah dengan huruf kasrohnya yang di ikrah itu kan sebenarnya huruf sukun.
Ya, diselani sukun atau ya, enggak Nah, langsung. diselangi sukun. Kalau ya tanpa perlu huruf yang lainnya, sudah ya sukun itu sudah menyebabkan ro itu dibaca tarkik dalam riwayat Warosh. Jadi awil kasru musola walam yaro faslan sakinam, ya yang ya dibaca ro yang dibaca itu sebelumnya ya sukun mutlak atau sebelumnya kasroh meskipun ada huruf soheh yang memisah seperti ikro, ikhro kan dipisah dengan huruf sukun huruf soheh kan, tapi tetap kasrohnya itu yang dipertimbangkan sehingga rohnya dibaca tipis. Yes. Siru, nah itu langsung berarti. Ya siapa terus tah. Lanjut, satu putaran lagi ya. Ya. Habis ini ada yang ngaji offline habis ini di rumah. Oke. Mbak Faiza, Saya lagi. Yang belum siapa Ustadz? belum sudah semua ini tinggal satu Oh, putaran lagi ya. lagi ini Ustadz. Katanya Ya, Ustadz ya. tadi mau ini ada yang offline. Enggak nanti jam 8 Oh, nanti. iya. Bismillahirrahmanirrahim. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم ونكفر Rohnya dijazmkan. ونكفر عنكم من سيئاتكم. Jadi سيئاتكم bisa. wanu kafir itu nanti wajazmuhu ata dan wayanu kafiran itu ada yang ganti nun, ada yang membaca jazm itu Imam Nafi. Wanu kafir waya wanu kafir iromi wajazmuhu ata syafi'an wal ghairu birraf'i. Itu kan ya hafal langsung. Nggih. Kalau berarti kalau nggih sami nggih wanu kafir. Sama. Karena nanti disebut yang baca jazm itu. Yang lainnya selain Nafi baca rofa. Kalau yang warna sayyiatikum itu apa Ustaz? Badal. Oh, sayyi'ah. Oh ya. وَنُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ لَيْسَ عَلَيْكَ هُدَاهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Oh iya. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ لِلْفُقَرَاءِ الَّذِينَ أُحْصِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم
لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيما taklil gini Ya taklil. ta'rifuhum bisimahum la ya berhenti aja deh. لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. Cukup dah. Mbak Lulu, kalau jualan tidak Ada banyak-banyak lagi siapa? Saya. Lu, ayo lu. Iya. Saya agak pilek-pilek ini Ustaz ya. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم Kafarin. والله كف والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم ولا تظلمون لا تظلم. وإن لا تظلم. تظلم
Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum wala La amwalikum la tazlimuna. أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنذرة Fanadhira. فنذرة gitu ya. Fanadhiratunilah. Ya, terus. Fanadhiratunilah. وإن كان ذو عسرة فنزرة إلى ميسورة ميسورة Maisurah. Oh ميسورة وإن كان ذو عسرة فنزرة إلى ميسرة وأن تصدقوا Yang خير baca. Selain Imam Asim membaca sodnya di tasdid. Wa antas soddaku. Yang membaca tasoddaku hanya Imam Asim. Wa tasoddaku khifun nama. Nama itu Imam Asim. Berarti waros ini harus ditasdid yang seperti begini ya, Ustaz? Tasdid. Nah, ya. Wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ustaz, Maisaro sama Maisuro sama nggak artinya? Sama. Jadi ingat punya bapak. Iya, Maisuro itu. Maisuro. Ini wa maisarotim bidhammi fi sini usila. Hanya Imam Nafi yang baca Maisuro. Selainnya membaca Maisaro. Maisaro. Wa Maisuro. Mas Zaki. Lagi. Baik. Sampai akhir surat ya. Bagaimana, Ustaz? Sampai ya, monggo. Nanti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن
ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يابى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Nanti yang syuhada uidha itu boleh dua ya. Kalau dhammah kasroh boleh dua. Yang di atasnya tadi diganti. Kalau yang syuhada boleh tashil, boleh diganti dengan wawu. Lanjut Zaki, satu Ayo, halaman. ayo sekalian ya. Surat. Lanjut Zaki. Lanjut. Kulo malah ya. Ya. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Cukup ya. Oke. Makanya rajin-rajin deres. Insya Allah. Enggak Mas Pak Imron. Ya, enggak, kita tutup dengan doa. Allahumma arhamna واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وجعلنا منهما جميلا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآخره يا رب العالمين. semuanya, sehat selalu. Terima kasih ilmunya Ustaz Rozi. Terima kasih banyak Ustadz Rozi.